Ta lo fatina. Oa mai o tole nei tai au mata o fino. Oi. Au muku e o ki ngā. Mai maula o fata lo fama ngai. Ai ma se tali le mai. Ole ale me o kufu. Hau fai aku fo ia o ko. O a pua ngā ma whainga tā. O a mea e oso mai. Wha lave e lau sau ninga nei tai au. Au e ke ango fua iai. Vai a ke ango uso kunge kai au sui ele ready lo of. O koe sau a koe auri le of o koru kau sanga. Ai ma se mea pole e lo lotu. Ole ale me ua tupu. Ole wā oe marata maole a inga. O mai o le tino. Oi Yesu. Ole wā oe ma le whanau le whaalonga tatama le whaalongo. Oi ka lo whai. Whaalongo mai tina. O mai tato wo. E tasi lava lena te mawhai ona ave se ina o mawhatianga. Mawhata o loto ia te oi. Na te whaamalo loi o mai uma. O le aso mana onga o iai. O le ase mawhatianga o ia te oi. Pau ale nari suafa. E mawhai ai. O na whaasa o loto ina i tātou. O le suafa foile nā, po o ia foile nā na ia whetalai. O tau lava o e tinga ina mamafatia ia venga. O mai, o au e malolo ai, o tau. Au ale whaavai tina, whamalosi mai, koi kiki a tau nōle tini. Whamalosi mai, e mawhai e suafa le nā. Ona talepe masai a manuenga le aligo le laulanga.